Fuimos hasta Villa Tesey en búsqueda de esos ingredientes para esta receta que soñamos, que tienen que ver con valores. Así es, Ale, valores que en un momento eran materiales, ¿no? Como la sal, como el patrón oro, como el dólar, pero el hombre se dio cuenta que no alcanza con eso y ahora buscamos valores que nos hagan crecer, que nos hagan ser mejores personas. Bienvenidos a Recetas para un Mundo Mejor. ¿Cómo te llamas? Cristian, ¿Cuántos años tenés? 12. 12. Cris, ¿querés cambiar el mundo? Sí, Para bien, ¿no? sí. Bien. ¿Cuál sería el ingrediente para esta receta? Reciclar. Reciclar, vamos con la ecología. ¿De qué manera se puede reciclar? Decime alguna manera que vos conozcas. Utilizando la basura para hacer nuevas cosas. Hola Maribel, Hola. ¿cómo estás? Bien. ¿Tenés 8 años? Sí. ¿Vos decís que el mundo puede cambiar? Sí. Y si lo decís tan convencida a los 8 años, ¿cuál sería el ingrediente imaginario para esta receta? El amor. El amor, Maribel, con sus 8 añitos. Vino decidida, ¿eh? Viste que se sentó. ¿Por qué es importante el amor, Maribel? Para ayudar a las personas. Para ayudar a las personas. Y hay que hacerlo con amor. Si no, no sirve. Queremos cambiar el mundo. ¿Decís que podemos? Sí, ¿Cómo te llamas? Gabriel. Gaby, ¿cuál sería el ingrediente para esta receta? La solidaridad. La solidaridad. Muy bien, palabra difícil, mucho contenido. ¿Por qué es importante la solidaridad, Gabriel? Para ayudar a las personas. Para ayudar a las personas, con convicción. Para ayudar a las personas. ¡Vamos, Gabriel! ¡Un aplauso! Marta, tenemos el compromiso de cambiar el mundo, ¿no? Totalmente, y creo que la mejor manera es incluyendo. Incluyendo. No se dice muy seguido ese valor. ¿Y de qué manera podemos incluir? A ver, decime una manera práctica, vos en el comedor. Es algo como tan simple de escuchar, porque todos tenemos una historia que contar. Y una vez que nosotros empezamos a escuchar, sean niños o adultos, se abren un montón de puertas. Vos me contaste que a veces hay algún chico que se separa, que viene por primera vez y que no se integra, ¿verdad? ¿Qué haces? ¿Lo escuchás? ¿De qué? Primero jugamos acá mucho al fútbol, jugamos a la pelota y también jugamos al quemado, al delegado, con ellos es su juego favorito, jugamos nenas contra nenes o todos juntos. Y después los abrazos son sanadores y son la puerta del alma. Ale, entonces me quedo con escuchar y abrazar. Estaríamos mucho mejor en el mundo con esos dos ingredientes. Qué interesante, ¿no? Y qué creativa fue la vida. Fíjate, nos dieron una boca y 2 oídos. O sea que cuantitativamente está bueno esto de escuchar. Y bueno, 2 brazos, abracemos. Señoras y señores, esto fue Receta para un Mundo Mejor.